My country people, no be small gbege, no be small dragging for the social media side, my country people. This year, this kind year wey be say e just be for celebrity, the story wey dey come outside, na just upside down story, my country people. Jackie Appiah na we wan talk about today, my country people. But before we go there, why e be say celebrities no dey marry their own man? Na people husband na dem dey marry. Dem go come come outside come talk say he was single when I met him, or he was in the process of divorce when I met him. My country people, na wetin be their excuse? Na be that one so. Most celebrities wey be say we dey see now, count how many celebrities wey be say they really marry their man, like when e dey single, e never marry before. Most of the celebrity na people husband na dem dey marry. Good afternoon, good evening, my country people, depending when and how you wan come across my post. Abeg, my people, make you follow me, like, share. God bless you. So my people, as I dey yarn am dey come before, Jackie Appiah, she don come outside come talk say December 26, na she wan tie the knot, na she wan marry the president of Liberia. Congratulations, madam. You are highly welcome. You are now becoming first lady of Liberia, knowing fully well say this Liberian president, he don marry with children. My people, who no like better thing? I know say some of una for the comment section go come dey tell me, na where she for find love? Anywhere person for find love, make you go. Celebrities no dey find love for young guy hand wey be say, at least young guy wey be say never marry. They no dey find love for them. No, their own na people husband wey be say they don make money. Then they dey shook head put, my people. Now, the Liberian people, they don carry head put for shoulder. They dey vex say the money wey their presido suppose spend for their country slash their citizen, na their presido take build one ogbonge mansion for Jackie Appiah. If you see this mansion, e be like paradise on earth. My people, wonder shall never end o for inside celebrities life, eh. Like, if we dey tell them say na sugar daddy dem dey follow, dem go say na lie, na their hard-earned money, na their film pro, whatever, na dey give them money. My people, see am now. And they say e don tey when this presido dey date this girl. They dey hide am, they dey hide am, they dey hide am. Come be like say now they no fit hide am again. Now they just carry am come outside talk say na on the 26th now they wan do the wedding or the marriage, whatever. My people, Nigerians dey provoke. Who are we to provoke? Ghanaians dey provoke, most especially the Liberians. They dey provoke. Yes, they dey provoke, because if you see the mansion, na money, you go know say na money na follow that house wey presido build for this lady. My people, these actresses, they know wetin they dey do. They are just, some of them are just meant to destroy a peaceful marriage. Yes, they are just there to destroy. You understand? They go dey follow them, they go dey follow them. But once you tag their success to one sugar daddy now, they go come outside dey vex say, "No, I work my money, I work this, I work this hard, I work this hard." Na lie. Na lie. Most of the celebrity, we all know wetin dem dey do. Yes. Abeg, my people, na make I carry am come here, jare.